frères et sœurs, les textes que nous recevons aujourd'hui sont tellement riches. Liebe Brüder und Schwestern, die Schrifttexte, die wir heute empfangen, sind sehr reich. On pourrait développer pas mal de thèmes. Man könnte sehr viele verschiedene Themen da ansprechen. Moi, je voudrais particulièrement insister au cours de cette fête de la Sainte Famille Und ich möchte in besonderer Weise an diesem Fest der Heiligen Familie sur la question de la pauvreté. mich darüber sprechen, über die Armut. Ce qui est intéressant dans les événements que nous méditons durant ces jours, Was wir in diesen Tagen betrachten, c'est de voir comment le Seigneur utilise les circonstances quotidiennes de la vie ist zu sehen, wie Gott einfach die alltäglichen Situationen benutzt. surtout nos pauvretés pour pouvoir justement se révéler, se manifester à nous. Ganz besonders unsere Armut, um uns zu offenbaren, um sich uns selbst zu offenbaren. Joseph, un bon forgeron, un bon charpentier, Der heilige Josef als guter Handwerker avait certainement prévu un beau berceau pour accueillir Jésus. hatte sicher eine schöne Wiege vorbereitet, um Jesus zu empfangen. La sage-femme était certainement informée de la naissance future. Und die Hebamme war sicher auch schon informiert worden, dass bald das Kind zur Welt kommt. Et voilà que l'édit de l'empereur tombe. Und siehe da, das Edikt des Kaisers fällt gerade in diese Zeit. Il fallait aller à Bethléem, ce qui n'était pas prévu. Und man musste auf einmal nach Bethlehem gehen, was überhaupt nicht vorgesehen war. Mais pourtant, dans cet imprévu, Und trotz allem in diesem Unvorhergesehenen le Seigneur avait tout disposé. L'enfant Jésus devait naître à Bethléem, non pas dans une maternité comme peut-être certainement le vous et moi. so hatte Gott eben entschieden, dass Jesus in Bethlehem geboren werden sollte und nicht zu Hause. Donc il n'est pas né dans une belle maternité, mais par contre dans un endroit, un local réservé pour les animaux. Also ist nicht in einem guten Umfeld geboren, sondern in einem Stall, dort wo die Tiere sich aufhalten. La mangeoire est devenue la maternité la plus populaire et la plus vénérée au monde. Also die Krippe ist der Ort der Geburt geworden, der am populärsten ist und am bekanntesten ist in der ganzen Welt. C'est justement là, dans cette extrême pauvreté, que le Seigneur a souhaité venir parmi nous. Also Gott hat es erwählt, in diese äußerste Armut zu uns zu kommen. Il y a donc là une certaine pédagogie divine justement à saisir. Es gibt eine besondere göttliche Pädagogik, die wir erkennen können. Ce qui est encore aussi frappant, c'est de voir comment Joseph et Marie étaient totalement abandonnés à la providence divine. Was auch ganz erstaunlich ist, ist, wie Josef und Maria sich ganz der göttlichen Vorsehung hingegeben haben. Justement au point de voir tous leurs plans totalement bouleversés. Also so weit, dass sie all ihre eigenen Pläne auf den Kopf gestellt worden sahen. C'est peut-être parce qu'ils étaient pauvres, profondément pauvres, qu'ils ont su se rendre disponibles Vielleicht, weil sie eben ganz arm waren und sich so ganz verfügbar machen konnten. à temps et à contre-temps à l'irruption du Saint-Esprit dans leur vie. Dass sie zur Zeit und zur Unzeit sich ganz verfügbar dem Heiligen Geist machen konnten. Et en tout cas, les textes que nous méditons ce jour Und auf jeden Fall die Texte, die wir in diesen Tagen betrachten, nous laissent suggérer justement cette interprétation. lässt uns diese Interpretation oder suggeriert uns diese Interpretation. Abraham et Sarah n'ont pas d'autre richesse que de compter, de s'appuyer sur le Seigneur. Abraham und Sarah haben keine anderen Reichtum, als sich auf Gott zu stützen. Dans la Sainte Famille, comme on a vu, In der Heiligen Familie, wie wir gerade eben gesehen haben, elle n'a pas d'autre choix que de laisser naître Jésus dans une mangeoire. gibt es keine andere Möglichkeit, als Gott in einer Krippe zu gebären. Les premiers adorateurs, en dehors bien sûr de Jésus, de Joseph et de Marie, Die ersten Anbeter, ausgenommen Josef und Maria, ce sont des pauvres
Das bergers. sind Arme, das sind Hirten. L'offrande dont il est question dans cet évangile que nous méditons ce jour, Was wir in diesen Tagen betrachten, an 2 diesen Tagen, tourterelles ou 2 colombes, also die 2 Tauben oder 2 Turteltauben, en tout cas c'est une offrande des pauvres. das ist auch ein Opfer, das arme Leute gebracht haben. Ça montre bien que la Sainte Famille ne pouvait pas se procurer le veau parce qu'il n'avait peut-être pas assez d'argent justement pour pouvoir donner cette offrande au Seigneur. Das zeigt auch, dass die heilige Familie nicht genug Geld hatte, um ein Kalb zu nehmen und das dann als Opfer darzubringen. C'est intéressant de voir comment Luc justement nous fait pénétrer dans cette attitude spirituelle au cours justement de cette nativité de Jésus. Es ist interessant zu sehen, wie der heilige Lukas uns in diese geistliche Haltung hinein führt, gerade jetzt durch diesen Text. Le Seigneur ne vient pas pour les riches, il vient justement pour ces petits-là, ces pauvres. Gott kommt nicht für die reichen Leute, sondern für diese Armen. Déjà, le prophète Isaïe disait, Der Prophet Jesaja sagte, le bœuf connaît son propriétaire et Der l'âne der Ochs kennt der Ochs und der Esel, sie kennen ihren Eigentümer la mangeoire de son maître. und die Krippe seines Meisters. Mais Israël ne reconnaît pas. Mon peuple ne comprend pas. Aber Israel erkennt nicht, Israel erkennt mich nicht. Pour le prophète Isaïe, ceux qui reconnaissent le maître appartiennent à une petite catégorie qu'on appelle les pauvres du Seigneur. Und Jesaja sagt, jene, die Gott erkennen, ist eine kleine Kategorie, das ist die Kategorie der Armen. Siméon qui reçoit l'enfant dans ses bras, Simeon, der das Kind in seine Arme nimmt. et là et Anne, une veuve qui a passé presque toute sa vie dans le temple, Und dann ist noch Hannah, die Witwe, die fast ihr ganzes Leben im Tempel verbracht hat. font aussi partie de ce petit reste-là, les pauvres du Seigneur. Gehören auch zu diesem kleinen Rest, zu den Armen. La caractéristique des pauvres du Seigneur, Das ist die Charakteristik dieser Armen des Herrn, est de toujours pouvoir garder en éveil l'espérance ist, dass sie jederzeit, also immer die Hoffnung wachhalten. et celui de voir justement toute la famille, non seulement d'Israël, mais du monde, recevoir le salut. Und die ganze Familie, nicht nur Israel, sondern der ganzen Welt, dass sie das Heil empfangen. C'est par ces pauvres du Seigneur, depuis Marie et Joseph, Durch diese Armen des Herrn, eben mit seit Maria und Josef, que le Seigneur veut continuer aujourd'hui encore à élargir son salut dans toutes les familles de la terre. möchte Gott bis heute hin sein Heil in allen Familien der Welt ausbreiten. Nous sommes tous, chers frères et sœurs, invités justement à être Wir sind alle eingeladen, ces pauvres dont parle l'Évangile. diese Armen zu sein, von dem das Evangelium spricht. Un père de l'Église disait, Ein Kirchenvater sagte einmal, les chrétiens sont l'âme du monde. die Christen sind die Seele der Welt. Ce sont eux, ce petit reste, qui maintiennent le monde. Sie sind es, dieser kleine Rest, die die Welt erhält. Et lorsqu'il n'y a qu'un seul chrétien dans une famille, Und wenn es auch nur einen Christen in einer Familie gibt, ce chrétien est appelé à être l'âme justement de cette famille. ist dieser Christ dazu berufen, die Seele der Familie zu sein. Exactement comme ce que Saint Paul nous dit, nous sommes un corps. So wie der heilige Paulus sagt, wir sind ein Leib. Et c'est l'âme justement qui maintient le corps en vie. Und es ist die Seele, die den Leib eben am Leben behält. C'est pourquoi j'aimerais particulièrement encourager ce matin Deshalb möchte ich in besonderer Weise heute Morgen ermutigen, vous, parents et grands-parents, euch, ihr Eltern und Großeltern, qui continuez dans la prière à vous battre pour garder vive la foi et l'espérance dans vos familles respectives. die ihr euch bemüht, in euren Familien den Glauben und die Hoffnung aufrecht zu erhalten. Nous avons vu Anne avait 4-27 ans.
Wir haben gesehen, Hannah war 84 Jahre alt. Et malgré ses faiblesses et malgré son âge avancé, Und trotz ihrer Schwächen und ihres fortgeschrittenen Alters, cela ne l'a pas empêché de continuer à réveiller dans le peuple justement l'espérance d'Israël, l'espérance du salut. das hat sie nicht gehindert, im Volk Israel diese Hoffnung auf das Heil lebendig zu halten. Elle parlait de l'enfant à tous ceux qui attendaient la délivrance. Sie sprach von diesem Kind zu allen, die auf die Erlösung warteten. Oui, chers frères et sœurs, en choisissant de naître dans une famille humaine, Indem Gott es erwählt hat, in einer menschlichen Familie geboren zu werden, le Christ vient en quelque sorte sanctifier et consacrer toutes les familles, so heiligt Christus alle Familien, et spécialement les familles chrétiennes. in besonderer Weise die christlichen Familien. Nous pouvons donc prier particulièrement aujourd'hui Wir können deshalb heute in besonderer Weise pour toutes les familles qui sont en difficulté für alle Familien beten, die in Schwierigkeiten sind. et demandons au Saint-Esprit, le Père des pauvres justement, Und bitten wir den Heiligen Geist, der eben der Vater der Armen ist, par l'intercession de Marie et de Joseph, durch die Fürbitte von Maria und Josef, de nous faire rentrer dans cette pauvreté spirituelle dass uns in diese Haltung der geistlichen Armut eintreten lässt, qui nous rend acteurs du salut non seulement de nos familles respectives, mais celui du monde aussi. der uns dieses Heil nicht nur für unsere Familien, sondern für die ganze Welt erwartet.